وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المسلمون الحاضرون، جماعة الجمعة رحمكم الله تعالى، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Alhamdulillah, seluruh hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur atas nikmat yang diberikan Allah kepada kita semua, terutama nikmatul Islam, nasaba napancajitta Puang Allah Ta'ala umma selleng, itu sangat luar biasa. Inna dina indallahil Islam. Majeppunna ritu agama iya engkaewe nakui Puang Allah Ta'ala, iyanaritu agama asellengnge. Kemudian naweresiki Puang Allah Ta'ala pappenyameng teppe'. Natopada engka salaiwi sininna jama-jamang mattentutta. Tongka salaiwi sininna wettu istirahatta, nasaba teppe' tottoki, natopada engka maddeppungeng ri masigi'e, papole assijancingetta sibawa Puang Allah Ta'ala, maelo pegau passuroang niniri pappesangka, nainappaki messu pole ri paremananna indotta. Naweresiki Puang Allah Ta'ala nikmatul afiyah, itu pun sungguh sangat luar biasa, adisi-disingeng. Mega maelo lo majjuma, tapi karena sakit, karena demam, sehingga dengan uzur terpaksa dia tidak pergi sholat Jumat. Dan juga kita diberikan nikmatul mal, pappenyameng waramparang iya engkaewe ipake, baik ipake mancaji pakeang, makkotoro mancaji tonang-tonang, namalomo iratte iya masigitta'e, nennia waramparang iya engkae mero pada nyameng-nyamengi ri lalenna atuo-tuongetta. Naiya Puang Allah Ta'ala sininna to malebbiki, de'to naelorengngi ipalesu pemeng iyaro pappenyameng engka nawerekki. De'to naelorengngi iwaleng pada-pada toha pabberena kuini. De', naeloremmi bawang isukkuruki. Jancinna Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Nanigi-nigi simata sukkuruki pappenyameng-pappenyameng iya engka nawerekki Puang Allah Ta'ala, yakinni riolo de'napa tau mellau natambaingeng memenni Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko marellauki sininna to malebbi. Teppaja simata riellau pallomo-lomona Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi ri lalenna wettuewe, irulle rampe-rampengekki aga akkattana aya engkewe ibaca denre. Ri Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar." Majeppunna ritu pura napassadiangekki Puang Allah Ta'ala kal kausar ri lalenna suruga. Tapi de'na sininna tauwe iya engkewe tama suruga naruntu maneng ero kal kausar. Aga ero yaseng kal kausar? Seddi anyameng-nyamengeng. Yang digambarkan dalam Al-Quran adalah sungai-sungai yang airnya mengalir sesuai aga harapanna tau engkae mero mappunnangi. Ko maelo wae biasa, wae biasa nawerekki Puang Allah Ta'ala, meloki cani, cani si nawerekki Puang Allah Ta'ala, melo siki susu, susu si nawerekki Puang Allah Ta'ala. Itulah kal kausar. Niga naro kipassadiangeng, iya engka melo mole lalenna. Iya engka melo mole lalenna, ke lalenna korangnge, dua. Assala yolani ro duaewe, yakinni Puang Allah Ta'ala napassadiangenni. Dan secara otomatis mancaji toni to lise suruga. Aga lalenna? Fasalli li rabbika. Assempajakki ri gau engkana pada Puang Allah Ta'ala takkattai. Aja lalo gaga laing yakkattai nipasilennereng sempajangnge, baik sempajang parellu, makkotoparo sempajang sunna. Sehingga anre gurutta pattassopu'e, iyaro naseng ko to maelo massempajang, aja na to tettonna to takabbere'na. Ipakanjaki yolo parengngerangnge ri Puang Allah Ta'ala. Nariellau, "E Puang, engkaka mamaelo pasilennereng sempajang juma, idi wakkattai Puang." Nappani mannia to takabbere. Sempajang sunna siki makkumatoro, assara makkumatoro. Sininna sempajatta, janna tappa ero, Allahu Akbar. Tapi kita pakanjaki olo tettotta, pakanjaki parengngerangnge ke Puang Allah Ta'ala, ielloni ke Puang Allah Ta'ala, "E Puang, engkaka maelo pasilennereng sempajang Puang, idi tu wakkattai Puang." Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Yakke paham, beberapa sufi mengatakan, jannya sempajang bawang. Apa ko sempajang na napau Nabitta, makko manenni tu gau'e. Bettuanna ada, sininna ibadah-ibadaewe, sininna deceng-deceng meloe tapegau, tapakko maneng riolo. Insya Allah de takacewa tu. Maeloki tulungi tauwe, e Puang, kekalo tulungi anu, idi wakkattai Puang. Sehingga ko tulungi tauwe, mello tarima kasih tongi tau mello tarima kasih pada-pada mi pappenedding. Maelo siki makkaroba matu di, e Puang, loka makkaroba, idi wakkattai. Janya ataromposa Puang wakkattai. Loka mappuasa, baja di, pada puasa ki baja, soro baja. Iya. Ganasa Nabitta, "Saumu yaumi Arafah yukaffiru sanatain." Na iya puasa Arafah ewe, nalollo i dosa 2 taungnge. Jadi idi Puang kattai wappuasa, Puang. Degaga ni wakkattai idi, Puang. Iyatonaro esso Arafah, esso kaminang napoji ladde Puang Allah Ta'ala. Assiseng bawang sitaung. Kaki beribadah. Ya, besok, insya Allah. Jadi ini syarat yang pertama, fasalli li rabbika. Kemudian syarat yang kedua, wanhar. Makkotoparo idi to masagenewe. Engkewe maka pole ri waramparang iya engke nawerekki Puang Allah Ta'ala, koni tujunna he tasukkuruki. Pole maneng tu ke Puang Allah Ta'ala waramparatta. Inna haza larizquna. Majeppunna ritu dalletta pole ri Puang Allah Ta'ala. Pekkogi carata sukkurukiwi, tapaloni ri gau engkana akkaroba laloki. Iyatonaro akkarobaiwe de'ni rulle nrekeng appalang engkaewe nawerekki Puang Allah Ta'ala. Nabitta sallallahu alaihi wasallam narampengengngi pangulutta Ali, Ali, iyetu ibadah kurbangnge de'ni rulle nrekeng appalanna. Nasaba tungke-tungke tassiddi bulu-bulunna ro olokolo'e napakkeappalangngi Puang Allah Ta'ala 10 deceng, seddi deceng 10 appalang, na de'ni rulle bilang bulu-bulunna. Ajana na bulu olokolo. Iya, bulu sommita nabawa ini orowane, de'pa naulle bilang, padahal cedde ro bawa. 10 senti kali 1,5. Ini ulle bilang. Nah, de' nattungke, itu dilipatgandakan oleh Allah. 10 deceng, seddi deceng, 10 appalang. Jadi seddi bulu-bulu olokolo, 100 appalang. Ah, Alabana patau engkae pasilennereng riasengnge pakkasiwiang karoba. Tojokka sisappai olokoloe, setiap langkah pun juga itu berpahala 10 kebaikan. Dan dosa diampuni oleh Allah, 10 dosa, tassiddi bulu-bulu, tassiddi jokkana aji lo sappa olokolo. Na iyaro yasengnge dosa, ko dosa mannessa. Maderri mua ki tudang-tudangeng na kitobakeng, tapi iyaro yaseng matu alena to madosa, padahal to madosa pale. Contoh, de'pa sedding gaga pura makkeda, biasa ka moto ri tengnga benni massempajang toba dua rekang, kutobaka makkeda, "Eh, Puang, taddampengka kasi Puang, minung ka onnang nasibai lima bioku." Na masih banyak orang minum dengan tangan kiri. De'pa gaga pura tobakeng. Iya. Engka jiji kosoro yolo. Nakke tauwe ki soro lo yoloki, itu sudah dosa. Artinya, magi nacennya idi maju. Ye mana rekko idi monri yolo, igo yolli tauwe monri, majuki melo yolo, berpahala. Tapi ko idi monri, na idi sorongi tauwe lo yoloki, itu sudah dosa. Makkeda magi, engka appalakko, mengka tau lering. Iya. Ya, makkeda ni guru terbiasa tempona to massikola. Andai kata nak wedding yassijagguruki onro tassiddiwe yolo, yassijagguruki nigi-nigi yolo menna ya toli lisekiwi. Onro egana appalanna bela Puang Allah Ta'ala. Tapi lewat ibadah kurban, dosa-dosa seperti itu, de'ni ngerang, de'ni aseng na de'ni tassala, naddampengeng manengngi Puang Allah Ta'ala sininna tau malebbi'e hadir. Iwaja siro olokolo engkaewe iya karobang. Setiap 1 dinar itu diberikan 700 pahala. 1 dinar adalah mata uang terkecil di Madinah pada waktu Rasulullah menyebutkan. Jadi, natafsiri to panritata, siaga mata uang terkecil akko kampotta, 500 rupiah. Kollinna olokolo'e 12 juta, ya, ataukah 14 juta, siaga roni 500 rupiah, ikali 700 ni deceng, kali 10 pahala. Jadi, lebih. Saro ladde. Iya. Darah adalah najis. Iya. Darahna najisi, tapi ri sesena olokolo engkae akkarobang, darah pun itu juga berpahala. Setiap tetes darah diciptakan oleh Allah 10 malaikat, iyanaro 10 malaikat lo mangoloki ke Puang Allah Ta'ala. Ini setiap tetes. Siagaro tetti'na ro. Jadi sikoro malaikat lo mangoloki ke Puang Allah Ta'ala, timmelo addampengekki matteru-teru. Tega gangka, gangka kamanna lino. Jadi engka dikki ri laleng kuburu, namo pota de tona gaga mengngerakki, tapi malaikat e de'pa nasalai olo alebbirengna Puang Allah Ta'ala, taddampengengngi Puang, taddampengengngi Puang, taddampengengngi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Ko kibageni iyaro daginna ro, setiap, iya, potongan-potongan daging, tassirette-rette'e daging, napakkeappalassi Puang Allah Ta'ala, pada-pada narekko mappammaradekaki seddi ata pole ri keturunanna pangulutta Nabi Ismail alaihissalam. Ya, akko dibilang mana pahalana, luar biasa. Ada hadis yang biasa orang tinggalkan. Jadi, ko to makkarobang, taissengngi tette siaga nigere ero olokolotta. Ko purani nigere olokoloe, makkeda Nabitta, "Alquma aidikum minas sikina, summa rka'u rak'ataini." Ko pada purani tagere olokolotta, assempajang sunnaki duang rakang. Iya. Jadi massempajang sunnaki duang rakang, sempajang sunna agana, sempajang sunna mutlak. Fa innahuma rakahuma. Nasaba iyatu ware'na sempajang sunna duang rakatta ri monri pada purata makkarobang, Nassabari sininna parellau doatta natarima maneng Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi luar biasana ini ibadah kurban, naseppi dua sempajang. Sempajang pammula, sempajang alleppereng. Purani malleppe makkarobani. Pura siki maggere olokolo, to massempajang na duang rekang. Purani massempajang na rekang, arellau doanni ri Puang Allah Ta'ala. Sininna parellau doatta natarima maneng Puang Allah Ta'ala. E Puang, talomoiakka kasi Puang, sarekkuammengngi de'na kuwelle'i riasengnge akkaroba gangka mateku Puang. E Puang, tawerekka sagenangeng, tawerekka makkue, tawerekka keluarga sakinah dan sebagainya. Arellauni natarima maneng Puang Allah Ta'ala. Nambokomi makkaroba. Pekoni dokku, maccing manenni tu sekeluarga. Apa Nabi Ibrahim pura mato makkaroba, seddimi kibas nakkarobang, dua benena, dua to anakna, lima lollong alena, nasaba makko mettomi rumata. Tapi ri wettu masagenana luar biasa, sisebbu paddatu olokolo. Iya. Jadi iyaro masagena aja tosi siddimi bembe. Siddi sapi, dua sapi, tellu sapi. Jadi de gaga istilah de nagenne panitewe. Akko lima mi, lima ki pada ditambai mi. Nyalli siddi bembe, siddi sapi. Namo ala dewe jadi to, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lewat ibadah kurban ini di, kamu pawettu pada lesuki. Ya. Tarampengengngi keluargata, sarekkuammengngi weddingngi pada malomo tapegau'i iyewe decengnge, nasaba namoni to melo pegau'i narekko canya wettunna, de'tona najaji sininna tau malebbiki. Makkoniro kira-kira kurampengekki, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah.